5, 4, 3, 2, 1, go. Tepatnya malam ini posisi tanggal 20 Mei 2020 terjadi hujan beserta angin kencang di Desa Kubangpari Kec.Kersana Kab.Brebes. Anginnya luar biasa, saudara semua. Mari kita berbanyak berzikir, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami baca dan kita berkata ayat dan terima kasih. Mari kita berbanyak berzikir, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selalu